kuti tikhale tili madera onse, tikhale pa tsamba la mchezo Times 360 Malawi, komanso tikhale pa kanema wa Times TTV. Amene achita zimenezo ndi abungwe lija la Malawi Electoral Commission, amene tikhale nawo limodzi mu program imeneyi kuti tithandizane kusanthula komanso kutsatira madongosolo amene alipo okhudzana ndi kalembera wonjezera mkaundula wa voti, ndi zinthu zimene zumalowana ndi kalemberanso wa unzika uja amachita a National Registration Bureau Nrb, ndiye kuti amene wanso tikhale tikumva limodzi kunena kuti kodi padakali pano chikuchitika nchiyani. Mudziwa inu kuti mu Oktoba, miyezi yapitayo mu Oktoba tidayamba ntchito imene yolembetsa mkaundula wa voti, chifukwa mu September, pa 16 September 2025 dziko la Malawi lizakhale likuponya masankho kuchita voti kuti lisankhe atsogoleri atsopano, atsogoleri amene akhale akuyendetsa dziko la Malawi mzaka zisanu zimene zili mkuza. So tsiku limenelo ndi pa 16 September 2025, koma ndiye kuti kutsatira kwake pamachitika ndondomeko yake, ndiye kuti pamakhala zinthu zosiyanasiyana zimene bungwe limeneli loyendesa chisankho limakhala luchita. Ndiye kuti kuyambira mu Oktoba umo kumafikira na lero, tinene kuti kumafikira pa 11 December, kuyambira pa 21 Oktoba kumafika pa 11 December, ndiye kuti tidali ndi magawo atatu olembetsa mkaundula wa voti. Kolingana ndi malamulo akuluakulu a bungwe la MEC akhala kuti fotokozera kuti kolingana ndi malamulo munthu amene ali ololedwa kuti alembetse mkaundula ameneyo ndi amene akuyenera kukhala ndi chiphaso cha unzika. Ndiye kuti chiphaso cha unzika chakhalanso chofunikira kwambiri mdongosolo lonseli. Nchifukwa yake ndi mafotokoza apa kunena kuti zikukhala ngati kuti akumayendera limodzi ndi bungwe limeneli la National Registration Bureau NRB kuti tizitsatira bwino lomwe china chilichonse mbali zonse kulembetsa mkaundula wa voti, komanso kukhala ndi chiphaso cha unzika makamaka kwa iwo amene amalembetsa. So padali zinthu zina zimene zidakhudza gawo loyamba la kalembera ameneyu, penanso zokhudza gawo lachiwiri ndi gawo lachitatu zimene zapangitsa kuti abwerenso pano ndikunena kuti tichitanso ngati mobwereza kupereka mpata kwa iwo amene adafuna nthawi imeneyo kuti alembetse mkaundula wa voti kuti azaponye nawo voti, koma sadakhale ndi mwayi umenewo. So dongosolo limenelo ndithu layikidwa, ndipo tikhale tikumva chifukwa mene ndiuteremu ndiye kuti tikupereka mpata kwa anzathu kuchokera ku bungwe la MEC Malawi Electoral Commission, komanso ndikhulupirira NRB amene ali ku studios athu ku Lilongwe, kuti tilumikizane nawo bwinobwino, timvane nawo bwinobwino. Padakali pano sitikutha kuwamva, koma tikufuna tilumikizane nawo, tigwirane nawo bwinobwino, kuti tiwamve. Tikatero tikakhala kuti tikuwamva, ndiye kuti tiyambe kumva kuchokera kwa iwo kunena kuti chikuchitika pano nchani. Titsatire bwino lomwe china chilichonse chimene chikuchitikacho ndikuona kuti tipita patsogolo motani. Ndiye tikuyembekezera anzathu a technical kuti tilumikizane ndi anzathu ku Lilongwe, timvane nawo bwinobwino. Ndiye kuti ndi mmene ndikufotokozamo kunena kuti padakali pano tidakalibe pagawo lolembetsa mkaundula wa voti. So magawo atatu adachitika, adafika kumapeto, koma tsopano kukubwera nkhani inoyo yolembetsa yopereka mwayi wa gawo lowonjezera kuti tsopano anthu akhonza amene adafuna kuti akalembetse nawo
nthawi imeneyo koma mwina zidavuta padali mavuto ena ndi ena takhala tuchita maprogramu amenewa pano pa wireless mavuto ena amene amafotokozedwa kumeneko nkuti anthu amene adalibe chiphaso chaunzika pa nthawi yopita kuti akalembedwe mkaundula wa voti amayenera afike kwa nthumwi anyamata aku Nrb awafotokozere ndiye kumene kuja walembe ndi kuwapatsa nambala akawapatsa nambala ndi kuti apitirire ndi kukalembetsa mkaundula wa voti. Chimodzi chimene chidabwera ndi kumafotokozedwa pano ndi anthu ndikunena kuti nambala zimachedwa kubwera kotero ena sadakwanitse kukalembetsa nawo mkaundulamo. Ena makamba nkhani zokhudza zaka kuti mwina anyamata akubwezedwa, ena makamba nkhani zonena kuti mwina anthu amene akuyenera kumayang'ana mkaundula wa Nrb kapena kulemba kuti awapase iwo amene adalibe chiphaso nambala kuti apitirire anthu amene wadachedwa kufika m'masenta. So padali zinthu zosiyanasiyana zimene zimafotokozeredwa ngati mavuto pa nthawi imeneyo, ndiye zimafunika ziunikiridwe ndithu, koma pompano tikamayankhula ndi akuluakuluwa atifotokozere zonsezo kunena kuti tafika potani, tikuchokera kuti tilipotani, komanso tikulowera kuti chikuchitika nchiyani. Tiyese kumva kuchokera kwa anzathu ku Lilongwe ngati akundimva bwinobwino kuti tikhonze kuyamba kucheza nawo mpulogalamu yathu ya lero madzulo ano. Sindikudziwa ngati ku Lilongweko mukundimva. Hello? Chabwino aiti tokoze kwambiri mwina anzathu ku Lilongweko ndikukhulupirira kuti muli ndi bambo Haiten Chilemba kumeneko atatithandiza kuti pamene muyankhulire pa mic penipeni kuti zimveke bwinobwino, zidamveka ngati muli pambali, koma mwina poti chithunziso sichidatifike mwina tingodziwa kuti ku Lilongweko tili ndi ani madzulo ano pamene tiku Mangazi kaya mukundimva? Tikukumvani chairperson, tikulandireni papita nthawi musadaoneke pa program acheya, tikulandireni madzulo ano. Zikomo kwambiri. Ndaonanso bambo Mphatso Sambo mchithunzimo, chithunzi chija chinakhala ngati chabwerapo, tikulandireni bambo Sambo. Zikomo kwambiri Mangazi. Tikulandirani komanso ndidaona mkulu wina pakatipo sindamone bwinobwino kuti ndi ana ameneyo, mwina angozifotokoza kuti tidziwe kuti tili ndi aninso madzulo ano. Zikomo kwambiri bambo Mangazi, ndine Hastings Bota, Director wa Electoral Services kuja ku Malawi Electoral Commission. Tikulandireni bambo Bota madzulo ano, ndikuti anthu amene tili nawo ndi amene tili ndi Justice Anabe Ontalimanja amene ndi mkhala pa mpando wa bungwe limene la Malawi Electoral Commission amene tikambirani nawo madzulo ano. Tili ndi Hastings Bota kuchokeranso ku bungwe limene amene amathandizira kuyang'ana zachisankho, komanso tili ndi bambo Mphatso Sambo amene ndi mlembi wamkulu ku National Registration Bureau. Mwina kuyamba kwathu ndimafuna tingoyamba ndinu acheya kunena kuti tuchokera kuti tili pati tikulowera kuti nkhani yokhudza kalembera wa mkaundula wa chisankho. Zikomo kwambiri Mangazi, tikayang'ana kumbuyo tingokumbutsirana kuti paja tinali ndi kalembera wa chisankho kapena titi wa voti. Tinayamba paja pa 21 Oktoba ndipo tinayenda mpaka pa 11 December. Monga tinafotokozerera kalemberayo anagawidwa magawo atatu, ndipo magawomo timayenda timakhala ndi masiku 14 gawo lililonse, komanso ku masenta kwathu timatsegula 8 o'clock kutseka 4 o'clock. Monga mukukumbukira mmene timafotokozerera kwayambirira kuja mu chilinganizo chathu tinakhazikitsa ndondomeko pozindikira kuti choyambirira lamulo likufotokoza kuti umboni ovomerezeka kuti munthu ndi ovomerezeka kuti alembetse mkaundula wa voti ndikuti akhale ndi chiphaso chaunzika. Pozindikira kuti anzathu ena ziphaso zawo zinasowa, ena zinafufutika kapena kusweka kumene,
tinapanga chilinganizo kuti anzathu aku NRB akhale nafe pa center ina iliyonse kuti adzitha kuchitira umboni kapena ndinene kuti verification and identification services. Munthu amene chaunzika chake chinasowa chinaonongeka akafika pa center pathu amafikira ku desk ya NRB kumeneko amaprintira ka receipt pamene pamakhala dzina lawo komanso ID number ndi tsiku lakubadwa kamene amagwiritsa ntchito kuti alembetsere mkalembera wa voti. Ndipo kalembera tinayamba ndithu pa 21 Oktoba koma membe pafika pa 25 Oktoba kunabwera chigamulo chochokera ku khoti potsatira mulandu umene anakatsekula George Chibwaira ndi anzawo ena kumeneku amafuna kuti apatsidwe chiletso kuti kalembera ayimitsidwe komanso bwalo lilamule kuti gawo 12 limene limanena kuti umboni ofunikira polembetsa mavoti ndi chaunzika, lamulo limene linenedwe kuti likusiyana ndi malamulo akulu a dziko lino constitution kapena ndinene kuti section 12 should be declared unconstitutional. Koma bwalo lalikulu linakana silinapereke chiletso, linatsimikizira ndithu kuti mmene ikufotokozerera bungwe la Malawi Electoral Commission lamulo chofunikira kuti munthu alembetse ndi chaunzika ndithu, ndipo pamenepo sipangasinthidwe chifukwa chokuti ndi lamulo limene akhazikitsidwa ndi anzathu aku palamenti. Komanso ananena kuti ntchito imene yayambikayo ipitirire. Koma powonjezerapo bwalo linanena kuti popeza kuti pangathe kukhala anthu ena amene sanalembetseko chaunzika, anzathu aku NRB akhonze ndi kuyika ndondomeko kuti munthu aliyense amene atafike ku voter registration center koma sanalembetseko mkalembera wa mavoti kalembera waunzika amene apatsidwe mpata kuti alembetse chaunzika. Ndondomeko zonse zikatha akapatsidwa national ID number ameneyo ndiye kuti athe kulembetsa mkalembera wa mavoti. Koma palipo kuti chigamulo chinabwera mkati mwa ndime anzathu aku NRB anafotokoza kuti zilinganizo zimenezi alongosola koma zizayambika mu gawo lachiwiri kusonyeza kuti ku gawo loyambali kunalibe. Ndiye pozindikira zimenezo bungwe la zisankho labwera ndikufotokoza kuti lichitanso kalembera wachibwereza kuti lithandizire gulu la anthu amenewawa amene mu gawo loyamba mwina zikhoza zotheka kuti anakanika ulo analephera kuti alembetse mkalembera wa voti chifukwa kuti chaunzika alibe. Ndiye kalembera wa chibwereza amene tikuchitayu akulunjika gulu limeneli limene likanalembetsa mkaundula waunzika kuyambira pa 21 Oktoba. Koma kupitiriranso apo Amalawi atha kukumbukira kuti mu ndime gawo lachiwiri ndi lachitatu la kalembera kuli anthu ena amene analibe chaunzika ndipo anafika ndithu kuma voter registration center anayamba ndithu ndondomeko yolembetsa mkalembera waunzika. Koma pamene ife timatseka masenta athu kuti gawo limenelo latha, iwowa ndondomeko zawo ndi NRB zinali zisanathe, nambala yawo inali isanatuluke. Ndiye commission itawunikira ndikulingalira pamenepa inaona kuti ndikofunikanso kuti ichite kalembera wachibwereza kuti ilunjike pa anthu amenewa athandizike pokhala kuti process anayamba koma sinathe. Anzathu aku NRB atifotokozera kuti ma national ID number anthu amenewa atuluka, ndiye kuti pamenepa iwo wali ndi zokwaniritsa tsopano kuti angathe kulembetsa mkalembera wa voti, kusonyeza kuti kalembera wachibwerezayu akulunjikanso anthu a gawo lachiwiri ndi lachitatu amene anayamba ndondomeko zawo ndi a NRB koma nali asanamalize pokhala national ID number yawo sinatuluke. Ndiye mwachidule tinene kuti bungwe la Malawi Electoral Commission itaunguza amene anayendera kalembera yense lapanga chiganizo kuti lichitanso kalembera wachibwereza. Pamene pandifotokoze bwinobwino sikuti tapanga extend voter registration, sikuti tawonjezera kalembera, koma tikuchita kalembera wachibwereza kuti tithandizire anthu amene sanathe kulembetsa mu
a Nrb anali asanafike ku masenta kwawo kuyambira pa 21 October, komanso a gawo lachiwiri ndi lachitatu amene anayamba process kumasanamalize pokhala ma national ID number awo anali asanatuluke. Zikomo kwambiri. Mwina tingopitirira ndi pamene mwayimirapo mukuti manambala a anthu amene anali asadatuluka mutipasa update yotani bambo Sambo pa nkhani zokhudza anthu amene amafuna kulembetsa mkaundolo wa voti koma mwina adakanika mu nthawi ya magawo atatu olembetsa mkaundolo ameneyo amene adafika kumapeto pa 11 December. Pano zilipotani kumbali ya anthu amene amadikira manambala aunzika kuchokera kwa Nrb? tifotokozere ndi kuwunikira Malawi wonse kuti bungwe la National Registration Bureau ntchito yake ndi kuyendetsa ntchito ya kalembera wa unzika monga mwa malamulo amene amayendetsa kalembera wa unzika. Ndiye monga ngati mene anena ifeyo a Nrb timapezeka pa ntchito ya kalembera wa voti kuti tithandizire anthu onse kutsimikizira kuti munthu yudi ndi nzika akuyenera kulembetsa voti. Ndiye ntchito yathuyi ndiyoti imakhala ilipo nthawi ndi nthawi, ndi ntchito yoti sikuti inayima kapena imayima. Koma nthawi imene anayamba kalembera wa voti ifeyo sitimayenera kuti tipezekeko pa center ya kalembera wa voti kumagwiranso ntchito ya kalembera wa unzika chifukwa chakuti ntchito zathu zimasiyana pang'ono ndi zameki. Ife timalemba anthu amene ande zaka 16 komanso unzika munthu akhoza kulembetsera dera lililonse limene angafune Malawi muno. Ndiye akhoti atatigamula kuti anthu onse amene amayenera kuti alembedwe pa nthawi ya kalembera wa voti amene wati walembe. Ndi chifukwa chake tikubwera ndi kalembera uyu wa chibwereza tayamba dzulo pa 29 December. Kalembera amene ayenda mpakana pa 4 January 2025 maboma onse amene anali a chigawo choyamba cha meki kalembera wa voti. Ndiye cholinga chathu ndikuti anthu amene anadandaula kuti nthawi imene timalemba sanalembedwe akhale ndi mwayi woti alembetse. Anthu amene yoti analembetsa kale chonde asabwerenso kuti alembetse chifukwa amenewo ndi mlandu. Anthu amene yoti ndi achichepere sanakwane zaka zolembetsera asabwere chifukwa umenewo ndi mlandu. Komanso anthu amene yoti sali oyenerera mwachitsanzo anthu oti sa Malawi chonde asalembetse. Amalawi anzanga nonse musaikire umboni wabodza chifukwa umenewo ndi mlandu. Olembetsayo olemba ndi oyikira umboni. Ndiye kwa amene anabwera ku phase yachiwiri ndi yachitatu kupezeka kuti ma ID awo sanaperekedwe, tikunena ndi kuwunikira chonchi. ID ndi chiphaso chogwirizana ndi chitetezo cha mdziko. Ndiye ID sikuti imangoperekedwa pompo ngati kuti ndi ID mwina ya pantchito ya ku kampani. Pamakhala ndondomeko zotsatidwa kuti ziwunikiridwe munthu apatsidwe unzika uja. Ndiye ntchitoyi sikuti imatenga tsiku limodzi, nthawi ina imatha kupitirirapo. Ndi chifukwa chake anthu amene anabwera mochedwa phase yachiwiri ndi yachitatu, anthu amenewa tikuwapatsa mpata kuti akhalenso ndi mwayi woti akhale ndi chiphaso chawo cha unzika ndi cholinga choti akhoza kukwaniritsa kukalembetsa voti. Zikomo kwambiri. Ndibwere kwa inu abota amene amafotokoza Sambo angodusamo kunena kuti kalembera wayamba dzulo mu maboma amene adali mu phase 1. Mwazikonza bwanji ndondomeko yake ndiyotani pa nthawi ya kalembera wachibwerezayi? Mwina mutatiwunikira poyamba paja ti mu nthawi yoyamba timayenda ndi ma 14 days, gawo loyamba 14 days, lachiwiri 14 days, lachitatu 14 days. Pano mwakonza zotani mwina nthawi komanso kungowunikira kuti
amene akubwera kuzalembetsa ulendo uno ndi ndani, Bambo Bota? Zikoma kwambiri Bambo Mangazi. Choyambirira ndinafuna ndingolongosola kuti panopo pamene anzathu a National Registration Bureau akupanga kalembera waunzika, ifeyo a Malawi Electoral Commission sitinakhaleko kuma center amenewa. Ifeyo ifika nthawi imene tidzapite kuma center amenewawa kuti tizikatha kuwalemba anthu amene ali nazo zowayenereza ngati nzika za dziko la Malawi kukhala nayo national identity number, ndipo masiku ake ali motere. Tikamalemba anthu achoyambirira sitilemba kuyambira gawo number 1 kenako 2 kenako number 3, tipanga ngati mobwereza. Tiyamba ndi gawo number 3, ndipo gawo number 3 imene lili kalembera wa mavoti adzachitika kuyambira pa 10 January kulekezera pa 14 January, amene wandi masiku 5. Kenako tidzapita ku maboma amene anali mu gawo lachiwiri, amene wanso tidzakhala tikulemba anthu kwa masiku 5 kuyambira pa 20 January kulekezera pa 24 January. Tidzamalizira ndi maboma amene anali mu gawo loyamba la kalembera wa mayina mu kaundu wa voti, ndipo kalembera amene adzachitika kuyambira pa 30 January kulekezera pa 3 February. Pa nthawi imeneyi tikamadzapanga kalembera ameneyo, Nrb tidzakhala nawo kuma center kuja, koma ntchito yawo imene adzapange ndi kuthandiza kutsimikizira kuti munthu yudi analembedwa ndi a National Registration Bureau ndipo ali ndi nambala. Ndipo chimene chidzachitika nchonena kuti pa nthawi imeneyoyo munthu akafika pamalo olembetsera azikayamba kufika pa desk pamene pali wa National Registration Bureau, ndipo nzathu wa National Registration Bureau akatsimikiza kuti munthu jadi ndoti analembedwa ngati nzika ndipo namba yake yatuluka, akapanga produce ka receipt ka slip kamene pali National Registration ID number ya munthuyo, komanso pali a QR code imene tidzatha kuiwerenga kudzera ku machine athu a election management device. Komanso chofunikira china, kapepala kameneka kadzakhala ndi date yosonyeza kuti munthu ameneyo analembetsa tsiku lanji. Monga alongosolera apa mpando, madata amene tidzayang'ana, munthu uja akapatsidwa kalisiti kaslipi kaja ndi kuti adzapita pa supervisor kapena pa EMD operator amene akayang'ana kalisiti kaja kuti kodi kakunena zotani. Chachikulu chimene azikayang'anapo choyambirira ndi date. Ngati date la munthu kulembetsa kwake lili loyambira pa 21 October kudzafika pa 4 January, ndeti munthu uja adzavomerezedwa kuti atha kupita kukalembetsa. Koma wina aliyense amene receipt lake lidzasonyeze kuti analembetsa ndi a Nrb kandi chaka cha 2020 kandi chaka cha 2017 2018 kandi 2024 inoyo mwina kulekezera pa 20 October, anthu amene wawasitidzavomereza kuti tiwalembe, chifukwa kalembera ameneyo akufuna kuthandiza anthu amene khoti inanena kuti ndi amene afunika kuti apatsidwe mwayi woti alembetse nawo mu kaundu wawo voti, chifukwa chotena kuti poyambirirapo analibe mwayi woti akanatha kulembetsa nawo ndi a National Registration Bureau. Choncho anthu amene tikudzalemba ndi okhawo amene angakhale kuti alembetsa ndi a National Registration Bureau ndipo apatsidwa national identity number kuyambira pa 21 October chaka chino kulekezera pa 4 January chaka cha mawa cha 2025. Anthu amenewa ndi amene tikuyembekeza kuti tiwalembe, ndiponso ndi amene ali wovomerezeka kuti tiwalemba ku masenta kumeneko. Ndinenenso kuti pamene tizipanga kalembera ameneyo, a National Registration Bureau sadzapanganso pa nthawi imeneyoyo kalembera waunzika ku masenta amenewa, chifukwa chonena kuti panopo tinapangira dala kuwapatsa mpata a National Registration Bureau kuti atsogole akalembe anthu, ndipo anthu aja akalemba akafika poti atsimikiza kuti munthu wina aliyense
ampasa national ID number komanso amene asali woyenerera kuti apatsidwe azindikirika ife ndi pamene tidzapite ku masenta kuja tikudziwa kuti anthu onse amene akubwerawo ambiri ndiotina kuti manamba ali nawo avomerezedwa poopa kuti tingadzakhale tikubwerezabwerezanso nkhani imeneyi ngati imene zinachitikira mu gawo lachitatu ndi gawo lachiwiri kuti anthu analembetsa ku National Registration Bureau koma sanathe kupeza national identity number, the unique number. Choncho tofuna kuti aliyense akhaletu ndi unique number asanafike ku center kuja kokalembetsa ziko kwambiri. Mwina pamene akusira abothapo ndimafuna acheya muyambire pamenepo Justice Ntalimanja. Anthu akufunsa kwambiri kunjaku kuti chifukwa chani kutsekereza cholinga chanu aliyense amene ali ndi ufulu umene woponya voti ndipo akufuna kuti azaponye voti apatsidwe mwayi umenewo ndiye apatsopano mukuti pa nthawi yachibwerezayi mukuyang'ana okhawo amene alembetsa amene amadikira manambala awo kapena alembetsa pa nthawiyi. Chifukwa chani mukupanga zimenezo? Ndifunsa funso limenelo chifukwa ena mwina amadwala nthawi ya mafezi atatu aja adali mchipatala atuluka pano ali ndi mphamvu akhonza kubwera kuzalembetsa, ena adali kunja kwa dziko lino abwerera pano akhonza kuzalembetsa ndipo akufuna atazaponya nawo voti. Chifukwa chani mwayika condition imeneyi? Zikomo kwambiri amangazi chifukwa cha funso limeneli, funso la mphamvu kwambiri. Choyamba ndifotokozere kuti zoonadi malinga ndi gawo 77 la malamulo athu akulu a dziko lino aliyense ndi wovomerezeka kuti alembetse mkalembera wa voti komanso kuti azaponye nawo voti. Ndipo lamulo likufotokozera ndithu kuti munthu amene ali woyenerezerekayo akhale kuti zaka zakubadwa zinakwana 18 amakhala akalembetsera kumene amakhala amagwira ntchito komanso kapena amachita ntchito za business kapena kumene anabadwira. Komano ndiwonjezere pamenepo kuti kupatula section 77 section 4 gawo 4 la lamulo loyendetsera chisankho cha presidenti, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala limafotokozerera ndi kupereka mphamvu kwa Malawi Electoral Commission kuti ichite kalembera pokonzekera chisankho. Ndipo mphamvu imeneyi ikufotokozera gawo limene likufotokoza kuti mphamvu yokhazikitsa kalemberayi ndiyoti kalembera akhale masiku osachepera 7 koma osapitirira masiku 14, kusonyeza kuti Malawi Electoral Commission ili ndi mphamvu yokhazikitsa nthawi yokuti kodi kalembera ayenda motani. Koma ikamakhazikitsa iyang'anire ndi imene ili mphamvu yaperekedwa m'malamulo, ndipo malamulo akunena kuti maximum ndi 14 days. Ndiye tikabwerera mbuyo kuti muone chilinganizo chimene tinapanga chija komanso chimene tinalengeza mu gazeti malinga ndi mene lamulo likufunira, tinapereka masiku 14 amene anali maximum ovomerezeka ndi malamulo. Komanso tinafotokozerera kuti mene alili malamulo ndionena kuti munthu kuti alembetse amafunika kuti abwere yekha mwini, afike ku registration center ndipo akafike pa registration office ndikupereka chaunzika chake kuti amulembe mkalembera. Izi zikutanthauza kuti munthu wina aliyense amene ali ovomerezeka zoyenerezeka ali nazo amafunika kuti abwere ku registration center within the 14 days. Ngati munthu sanabwere mpaka masiku 14 onse atha, ndiye kuti ameneyo malinga ndi mene alili malamulo ameneyo saatha kuti atenge nawo gawo mu chisankho chimenechi. Mukukumbukiranso mapulogalamu timachita padzanaje timafotokoza ndithu motsindika kuti kalemberayu masiku ndi 14 komanso sitidzakhala ndi kuonjezera. Komanso tinafotokoza kuti ngati munthu atapezeka kuti akudwala tiyesetse ndithu kuti malinga ndi movomerezana ndi malamulo, ngati patapezeka kampata kuti munthu wapezako mphamvu, yesetsani kuti afike ku registration center azalembedwe, azafikira kutsogolo, azathandizidwa mwachangu kuti abwererenso ku nyumba. Chifukwa amene zililimo ndizokuti kaya munthu anali kuti akudwala
kaya anali kunja kaya pa zifukwa zina ndi zina koma sanabwere ku registration center kuzalembetsa mpaka masiku 14 ku gawo lawo linatha, munthu amene ndiye kuti tinene kuti chisankho ichichi satenga nawo gawo chifukwa chokuti sanalembetse, pokhala kuti palibe munthu amene angaponye nawo voti asanalembetse nkaundula. Ndiye kudandaula kulipo ndithu ifoti matendawo ndi zochitika ndipo ndi zomvetsetseka, koma ndimene malamulo athu alili sakutilola kuti tiyerekeze tinene kuti anthu registration officer apite ku community akalembe munthu ku nyumba kwake kapena antsatire ku chipatala akalembetse. Lamulo lathu silikupereka danga limenelo, ndiye kuti aliyense amene sanathe kufika ku center kuzalembetsa ameneyo ndiye kuti chisankho ichichi angochita muonerera nawo zikomo. Mwina musanalekeze atenge chiyani ozalembetsa akamabwera kuzalembetsa mdongosolo? Lezayi tiyambe kaye kuti paja pali magawo osiyana, pali anthu agawo loyambirira amene wando kuti sanalembetseko, kusonyeza kuti akufunika kuti choyamba akafike kwa anzathu aku NRB. Ndiye monga afotokozera a NRB anena kuti iwowo kalembera ayamba dzulo ndipo ayenda masiku 5 kufika masiku 7 kufika pa 4 January. Akafika kumeneko ndiye kuti akukalembetsa ndondomeko ya NRB imene mwina ABS angathe kufotokozera bwinobwino kuti munthu yozikayenda bwanji, koma akathana ndi a NRB amupatsa national ID number kapena unique national ID number. Ifeyo tikazatsekula kalembera wathu paja ku gawo loyamba tizachita pa 30 January kufika pa 3 February. Ndiye kuti anzathu a makonsolo a gawo 1 amenewa adzabwere ndi chiphaso chawo. Mwina zikhoza kutheka kuti national ID card yawo sinatuluke koma apatsa ka slip pamene pali unique national ID number. Ndiye kuti anzathu aku makonsolo a gawo loyamba akamabwera adzabwere ndithu ndi ka slip kaja, koma olo atakhala kuti ka slipiko alibe, bola ngati ku National Registration Bureau auza kuti iwowo kalembera wawo watheka ndipo dzina lawo lalowa nkaundula waunzika, ndiye kuti akhoza lokungobwera akabwera akazatchula dzina anzathu a NRB amene atazakhale pa center aja adzayang'ana dzina lawo mu database ndipo adzalipeza ndikulembetsa. Ndiye mafuna mundilole amangazi kuti ningokumbutsira kuti kodi makonsolo a gawo loyamba amene akulembedwa pa 30 January kufika pa 3 February ndi Meki ndi ati. Tikhala tili kuchitipa, Karonga Town, Zuzu City, Nkhotakota, Nchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Chiradzulu, Neno, Palombe ndi Mulanje. Amenewa ndi amakonsolo a gawo loyamba ndipo iwowa akhala kuti apite kaye ku NRB akalembetse. Ndingonenanso mobwereza monga anafotokozerera abota kuti chifukwa chimene tapanga chilinganizo chokuti NRB atsogole timafuna kuti pakhale nthawi yokwanira. Mukumbukira kuti vuto limene tinakumana nalo ku madera a magawo achiwiri ndi achitatu ndiyo kuti anthu amati akapita ku NRB ena amapezeka kuti process sinamalizike, chifukwa anzathu aku NRB mukufotokoza kwawo ananena kuti amafuna a minimum of 24 hours olosachepera maola 24 kuti amalizitse application ya munthu. Ndiye poona kuti maprocess athu samayenda molingana nkona tinakhonza kuti anzathu atsogole akalembe anthu amene chaunzika alibe athandize mpaka afike poti amaliza maprocess onse chaunzika apatsa ngati aloyenerera. Pamenepo pamene ife titabwere nkona mukuona kuti tikupita mosiyana chifukwa tikufuna kuti tisakumanenso ndi ma challenge amene tinali nawo ku phase 2 ndi phase 3. Kubwerera kufunso lanu kuti kodi anthu abwere ndi chani, awo a gawo number 2 komanso gawo number 3 amenewa ndiye kuti akhala kuti ali mu database ya NRB akabwera ndiye kuti anzathu a NRB azathandizira
azayang'ana dzina lawo ngati mu database lilimo ndithu, akalipeza atulutsira kasilipi timanena kali ndi dzina, national ID number, komanso tsiku lawo lobadwa ndi tsiku limene anapanga apply. Ndiye kuti kameneko abwera nako kumbali ya meki kamene titagwiritse ntchito kuti talembere mkalembera wa mavoti. Zikomo kwambiri. Tipereke mpata kwa amalawi amene akuti mvera pano mwina ali ndi mafunso komanso ndemanga pa ntchito imeneyi yomwe ikupitirira kalembera wachibwereza kulembetsa mkaundula wa voti kuti anthu adzakwanise kuponya voti chaka chamawa. Tatimbireni foni 0998475904 pamenepo ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu, komanso ma SMS titumizireni ku text line yathu 1895 kuti kuno kuthyolo thava achinyamata a Nrb amawauza kuti apite kumolere, akapita kumolere amawauza apite kuboma. Chonde pakhale chilungamo. Ine Magalasi thyolo thava. Tathokoza kwambiri. Amalawi chidodo safuna kuukira mwamba, lamulo ligwire ntchito. KG Nyirongo Kasungu. Tathokoza kwambiri, ngakhale sumveka bwinobwino kuti muti bwanji, koma tathokoza ndithu. Ine Funsani kuzomba apa zikuoneka kuti akonzeka kubera chifukwa malamulowo savota, amavota ndi anthu. Akutiuza zonama, akutero afunsani kuchokera kuzomba. Tathokoza kwambiri. Uthenga wina pa 1895 akuti kalisiti kanga kanasowa, ndingapeze kena pa nthawi imeneyi. Palibe dzina komanso kumene atumizira uthenga umenewo, koma tathokoza kwambiri. Timvewena pa line apa kuti bwanji. Halo, mwaswera? Ndaswera. Tudziweni komanso mene mutimbira. Ine kuno kuchoro Makwete kwa tiye ngolongolo wa muzimu wa grupu wa mawa. Ndikulandireni Makwete, muti bwanji madzulo ano? Aibola mwachula dzina Makwete. Takumvani koma taimba nifone kuti timve kuti pankhani zimene tukambirana mukuti bwanji. 0998475904. Halo. Mwaswera bwanji wa? Mwaswera bwanji. Ndaswera. Tudziweni? Sokwani Banda Longwe. Ndiulandireni Banda, ndemanga yanu ndiyo tani? Ile nifanda yamengera atalima njao. Chabwino. Ajitabune kwambiri. Mayo limba ntimbe. Chabwino. Amadala kuisha zintu Malawi muno ndandalewa. Ponena kuti meki ndi lifalie mu Chisango. Amabereka pikijanga kuti akuzobera Chisango. Awachaya sanga abere Chisango sizingateke. In a game of football, I may not hang at their farm. Sangabangi Magic 60. Mavoti, I dined at the win. My average and how great and shit. Ababa Bonawuri and to I mean, that is the first one as Olympics like network. The Mavot and the Sanad and Base. The Minafo was the most on the put it to awaya Nrb so osamada kwambiri ayibumaga kabizanga kuti azibwera munga kuti wo ndamene ali responsibility sango ma department ndosiyana basi kwa ine ngomba Malawi zikalembetsa ndalembetsa zoma kwambiri. Ndathokoza kwambiri Banda. Zoma kwambiri. Pa 1895 amangazi ku Malawi chilungamo kulibe, anthu satithandiza, ali ndi amene akuwagwirira ntchito osati Malawi onse. Alex Kulumbadzi. Tathokoza kwambiri. Amek sanalakwitse koma chofunika kuphunzitsa anthu kuti amvetsetse, chifukwa anthu ambiri kumvetsetsa kumavuta. Tula Nyirenda Mbalachanda Mzimba. Tathokoza kwambiri. Titengenso lena pa line patisadapereke mwayi kuti muyankhulepo. Halo. Chabwino achokapo amenewa ndikukhulupirira mwamva mafunso ndi ndemanga zimene zabwerazo. Mwina titaziyankha in 1 minute each kuti titengenso ndemanga ndi mafunso ena ochuluka. Ndiyambe ndinu acheya, muyankhulapo zotani pa mafunso komanso makomenti amene abwera?
ndithokoze onse chifukwa cha ndemanga zimene zabwera zambiri zinali ndi ndemanga zimene zimakhala ngati zikuonjezekeranso ndi mafunso kwa ife tingonena kuti tachita chilinganizo chikuti tithandizire anthu amene mungatinafotokozerera kuti pazifukwa sanathe kulembetsa mu gawo loyamba komanso gawo lachiwiri ndi lachitatu sanathe kumalizitsa. Ndipemphe kwa anthu amene akukhudzidwa amene alunjika pa kalembera wachibwerezayo kuti chonde tisamale nthawi tisadikirenso makamaka kwa anzathu amene mukalembetsa ku gawo loyamba musadikire kuti mpaka masiku athe. Anzathu aku Nrb afotokozerera kuti agwira ntchito kuyambira pa 29 mpaka pa 29 December mpaka pa 4 January. Chonde tigwiritse ntchito iyi tikuite mu nthawi yake chifukwa chokuti tikamaliza apa sipakhalanso kalembera wina wachibwereza chifukwa ntchito iyi imafunika kuti tigwire ndipo tiyimalize ndipo tisunthe tigwire ntchito zina pamene tikukonzekera chisankho pa 16 September 2025. Athula Nyirenda izozo tamva ndithu. I think Anyirenda akuthula ngati namva bwino anthu kuti tiaphunzitse nkuona tikukhala ndi mapulogalamu ngati amenewa kuti mauthenga afike patali anthu amvetsetse choyamba kuti kuli kalembera wachibwereza komanso kuti kalembera wachibwerezayo akulunjika pa anthu ake ati ndipo ayenda bwanji ndipo tipitiriza ndithu mapulogalamu amenewa kuti aliyense adzimvere yekha kuti kodi zikuyenda bwanji zikomo. Abotha ndimafuna mungobwerapo wina amanena kuti kasilipi kake ndikukhulupirira kuti nkovotera kameneko kasowa akhonza kugwiritsa ntchito nthawi imene ya kalembera wachibwereza kuti akapezekena. Aziko kwambiri nthawi imene ya kalembera wachibwereza si nthawi yoti munthu angapite kukafunsa zakarisiti kamene kanasowa. Idzafika nthawi chatimanena kuti anthu apite akatsimikize mayina akapange verify mayina awo nkaundula. Pa nthawi imeneyi ndi imene onse amene marisiti awo kapena tinganena kuti certificate awo oti osonyeza kuti alembetsa nkaundula wa vota anasowa angathe kupita ku center nkukanena kuti ineyo certificate yanga inasowa ndofuna mundipatse ina yachiwiri. So mwayi umene ulipo udzaperekedwa makamaka nthawi yake ndijanena kuti tikasindikiza mayina anthu onse amene alembedwa mukaundula wa voti ndipo timatsegulanso masenta ndipo amene anthu angathe kupita ku center kuja kukanena kuti ine karisiti kanga kanatayika mundipangire print ena. Komanso timanena kuti olo itafika nthawi yokavota kuti ka certificate kanatayika timalolabe munthu kuti apite chifukwa chonena kuti mukumbukira kuti polembetsa anthu timajambula chithunzi ndiyoti tidzakhala kuti tili ndi dzina la munthuyo tili ndi nambala ya certificate yake komanso tili ndi chithunzi cha munthuyo. Kudzera mu zonsezi tidzatha kuzindikira kuti amene abwerawa kunena kuti ndamangazi siwo yayi ndi munthu wina. Mwaichi aliyense amene angakhale kuti anataya certificate yake kandi karisiti kake asade nkhawa ulipo mwayi wotatha kudzapangitsa print kena pa nthawi yopanga verify mayina komanso angakhale tsiku lovota atha kudzapita opanda karisiti kameneka tikathanso kuwathandiza ndi kuwapatsa mpata oti avote. Zikomo kwambiri. Akuti will the Nrb be found at each and every polling station of phase 1 this week, concerned citizen. Akufunsa kuti Nrb mupezeka pena paliponse pamene pakuchitika ntchito yolembetserayi mu sabata imeneyi. Tangoti unikiraninso asambo za mmene ntchito yolembetsa mkaundula wa unzika ikuyendera mu sabata imeneyi. Zikomo chifukwa cha funso lawo amene afunsa funso limenewo. Choyambirira mwina tingonena kuti ife ya Nrb nkhani ya chisankho simatikhudza imene yamachita ndameki ndepa nthawi ya polling pa polling station sitikapezekapo koma nthawi yakalembera wa chisankho ifeyo tikubwerapo kuti anthu amene akufuna alembetse voti chifukwa choti akufunika kukhala ndi chiphaso cha unzika tathandizire kuti akhale ndi chiphaso cha unzika. Nditafotokoza choncho ndipitirire kunena kuti nthawi imene tikulemba ino maboma onse a phase yoyambirira
kumeneku tikupezeka pa maclusters, kutanthauza kuti maskulu atatu amene ayoyandikana kapena masenta atatu amene ayoyandikana tikapeza senta imodzi imene tayikapo Nrb, ndekuti pali supervisor amene ali headmaster, pali apolisi, mukapeza umene pachitetezo, komanso mukapeza anthu amene akugwira ntchito yakalembera ameneyo. Anthu amenewa akhalapo mpaka na pa 4 January 2025. Ndingonenaponso nkhani ya kumema anthu kuti abwera adzalembetse. Ntchito yomema anthu Nrb akugwira, tafotokozera akuluakulu onse azipani kudzera misonkhano imene tinali nayo ndi ya CMD, Center for Multi-Party Democracy, komanso tafotokozera ma DC onse ya maboma amenewa bwana mkubwa, kuwonjezerako mafumu council awo, ndekuti mafumu akuluakulu ndi ma MP ndi ma councilor, komanso kuli zimagalimoto za mkuzamawu maboma monsemu zimene zikuzungulira. Koma tikupempha onse okhudzidwa kuti tigwiritse ntchito mwayi umenewu kuti anthu amene sanalembetsawo tiyene tiyapatse mpata kuti akalembetse. Zikomo kwambiri. 0998475904. Halo bwana, mwaswera? Ndandandikaini wangwirweni ndudziweni tapota amaire taikazi atomu muli bwanji kumachinga uko? kwabwino kaya nawo kumene ulumvanisa ayi kunonso kwabwino. Muti bwanji madzulo ano? inofuna ndiunjike kwambiri ku Nrb. ankonena kuti ekhayo amene zamponya kuyambira pa 21 Oktoba amalire pa 4 January 2025. Kaya kuti akhala ngati ine munthu kuti yambire sinalembeseko mwina ku Nrb, ndili ndi ufulu wopita ukadulaso chauzika chimene chindi kukalembesa kuteni pazikuonesa ngati amenepo atinja anthu ena ake amene yambire chawo mwina asanalembeseko. Ndofuna ndifotokozapo kuti waipo ndizotheka kuti munthu kuti yambire chake anabulepo ujeni chiphaso chimenechi alioyoledwa kupita sokadulapo ujeni chiphaso chimenechi. Okay, so funso lanu likufunsa kuti munthu amene akufuna kukhala ndi chaunzika akhonza kupita padakali pano for the sake of kukhala ndi chaunzika basi. Osati kuti akalembeseso mkaundula wameke ayi. Oh, chabwino ayi akuyankhani zimenezo. 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu, komanso ma SMS akubwera kuzera ku 1895 akuti zobera mavoti palibe. Ndine Jairosi sadalembe kuti atumizira kuti uthenga umene utathokoza. Halo mwaswera? Mwaswera bwana. Ndaswera. Tudziweni? Akatole tufuna kuimbira kuchirazo. Ndulandireni akatole uchirazulu. Muti nayo bwanji nkhani? Asogoleri isankho chimene tikuyembekezera next year pa 16 tikuyendesedwa kwambiri ndi mabungwe awiri, Nrb komanso MEC. Nrb akala akufotokoza mobwereza kuti anthu amene iwo analemba ndokwanira ndipo ndi opyola muyezo umene National Statistical Office anayerekezera kuti akhoza kulembedwa. Anakambapo zimenezo ako Nrb kuti ifewo talemba wina aliyense amene tinamuyerekezera kuti akhoza kukaponya voti ndipo tili capacity imene andikapanga zimenezo. 1. Despite zimene anayankhula panabwera court order kuti zimene mukunenazi ayi pali anthu ena amene muti mwaphwanyire mwayi kuti akavote chifukwa chona kuti inuyo capacity mulibe. Zomwe zili zosusana. Fundo ina imene mafuna kugamba ndionera kuti Nrb komanso MEC isatengedwe ngati ndi zipinda za anthu ena kikagulukana ayi. Atenge ngati ndi ma entities aboma amene akufuna kutumikira Malawi from Chitipa up to Nsanje despite political affiliation. So ameki akamanena kuti tikupereka danga kuonera kuti
amene analephera kulembesa kuti ID namba yawo sinatuluke chifukwa cha makina amene amafunikira kuti papezeke 24 hours kuti atulutse ID number ndiye zinakanika ndi anthu amene tikwachita recognize izi zikuphera mphongo kuti capacity be alibebe hadithi ni kuti anali ndi capacity anthu awasibweza kubwera kuti inalephera kuti ituluke ID ja so tikwachita okupyayi mu kalembera amene akubwera akatole malizani in 20 seconds titengeso ena kumaliza kwanza nawo nikunena kuti ine ndikanakonda kuti asakale ndi macondition pa nthawi imene akubwera mu stage number 2 why ndi ufulu umene uli mu constitution ya Malawi kuti munthu wina aliyense asankhe mdindo amene atamutumikire on behalf of Malawi ine ndikanakonda ndithu kuti kusegula kwa kalembera 7 to 14 days yeti malamulo ndizomveka koma kuyikira ma conditions kuti amene IT number wina akanika kuti sinabwere ndeti kwachitaso recognize amene ayi pali anthu ena amene anali kunja monga makambira ena anali usamala madwali anthu amene inu ameki tazimvani kuti mwatenge anthuwo akavote apange chisankho cha kuntima kwawo not ma conditions ineyo ndimafuna ndi protocol ndathokoza kwambiri titenge amozi otsiriza pa line apake nako tiwapase mpata akuluakulu ayankhepo komanso atsendere program imene koma pa 1895 akuti kubera mavoti palibe ndine Nundwe kumchinji tathokoza kwambiri zili bwino ofuna kuvota adzavota adzasowe zonamizira palibe dzina komanso kumene atumizira pamenepo akuti hello bwanji akusankha kusalabadira maka poyankha zovuta zomwe zikupezeka m'malo mwake akuyankha monga chipani ine Adrix area 12 tathokoza kwambiri Adrix potitumizira uthenga umenewo haro ayi pamenepo network yo yagwira bwinobwino koma ndiye osamvapo kena kalikonse koma poti nthawi yapita mwina tiyambe nkutsiriza tiyambe ndinu asambo muyimaliza bwanji nkhani komanso muyankhulako mafunso amene abwera kumapetopetoku 1 minute 30 seconds muyimaliza bwanji uso kapena ndemanga yakatole tomu ku machinga akatole ndikutsimikiza kuti Nrb analemba anthu onse monga mwa chiyerekezo cha NSO amalawi amene amayena kuti alembedwe ife nambala amene tinayifikira ndipo tinadutsa kubwera kwa court order mundilole ndisayankhule kwambiri fatu nkhani kupitirira ili ku court koma tikufuna kunena kuti ngakhale palibe court order malamulo amatinena kuti tilembe munthu zaka zake zikakwana ndiye kuti amene akukwanira zaka zoti akhoza kulembetsa amenewo tikuyenera kuapatsa mpata kuti atani alembetse ife ya Nrb kuti tinalephera ngati tinalephera abweretse manambala abweretse data apapa kuti tione tinalephera pati chifukwa sitingamangoti Nrb analephera opanda kubweretsa manambala ake ife tikubweretsa manambala kuti zimene NSO ananena ife tinapitirira ndipo anthu amene akubwera pali panopa ka chifukwa cha khoti anthu amene tikwalemba ndithu sitikuwaphwanyira ufulu wawo ndikufunanso ndingoyankha mwansangasanga athomu akumachinga kana kumachinjiri athomu akunena kuti ifeyo Nrb tinalephera kulemba anthu ena koma tingonena kuti kodi Nrb tu ntchito yawo sikuthandizira chisankho chokha Nrb ndikutsimikizira unzika wa munthu kapena kuti kalembera wa unzika umene umagwiritsidwa ntchito zosiyanasiyana kandi AIP kandi driving license kandi passport amafunsa kuti akhonza kukalembesa apapa kuti angokhala nayo ID yo munyengo imeneyi pamene anthu akubwerera chifukwa choti Nrb imalemba anthu kuti akagwiritse ntchito chiphaso munjira zosiyanasiyana amene watu ali olandiridwa kuti akalembe ngati ali ndi zoyenerera tikawalemba ndithu chabwino bambo Botha muyimaliza bwanji nkhani nthawi yathu nde yapita apa 40 seconds mumaliza bwanji zikomo kwambiri ndinafuna ndingoyankhapo pa maganizo akatole kuti tikanatsegula kuti tilembe wina aliyense
chifukwa chokuti ndi ufulu wawo. Ndimafuna ndingowakumbutsa akatole kuti mwa ufulu wawo omwewo ifenso tinapereka mwayi kwa Malawi onse amene timayembekeza kuti tikanatha kulemba malinga ndi chilinganizo cha National Statistical Office. Anthu amene akuyembekezeka kuti adzakhala atafika zaka 18 pokwana pa 16 September chaka cha 2025 ndi anthu okwana 10,957,490. mwa anthu amene wawa pa zigawo zitatu zimene tinapanga kalembera zija Malawi Electoral Commission talemba anthu okwana 7,162,127 amene ndi ma preliminary figures. Koma tikumbukire kuti kulembetsa mkaundula wa voti ndi ufulu wa munthu amasankha kuti ndikalembetse kapena ndisakalembetse, chimodzimodzinso kuvota. Pamene tikunena zoti munthu amakhala ndi ufuluso umakhala ndi malire a ufulu wa munthu amathera pamene payambira lamulo, chimene lamulo likunena, kusonyeza kuti ineyo sindingapange zinthu mwa maganizo anga motsutsana ndi lamulo. Ngati lamulo likunena kuti Malawi Electoral Commission mutha kutsegula masenta opanga register athu mosachepera masiku 7 mosapitirira masiku 14, kusonyeza kuti ufulu wa Malawi Electoral Commission uli masiku 7 kulekeza masiku 14. Tikati tipange zopitirira pamene popo ndekuti tikuphwanya malamulo. Ndiye timafuna tingolimbikitsa chimenecho kuti nthawi zonse tikalengeza masiku ochitira zinthu tizitsatira ndikupita msangamsanga ndizoona anthu ena amadwala. Ndikuduleni abota nthawi yapita ndikuduleni abota pepani nthawi yathu yapita, koma cheya nthawi nde yatithera, koma mwina ndingokupasani 1 minute muyimaliza bwanji nkhani. Zikomo kwambiri amangazi, ndimafuna kuphera mphongo choyambirira kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lilibe chipani, ndi bungwe limene linakhazikitsidwa mwapadera kuti liyendetse chisankho mudziko muno, ndipo siliyang'ana nkhope, limagwira ntchito mosakondera komanso mosaopa wina aliyense. Ndimafuna kuti tonse timvetsetse chimenechi, ndipo ziganizo zonse mapulani onse amene timapanga ndipo tikupanga akuchokera m'malamulo. Malawi Electoral Commission sichita chinthu chimene lamulo silinagamule. Komaliza kwenikweni ndingolimbikitsa Malawi onse amene ali makamaka ku gawo loyamba kumene anzathu aku Nrb akulembetsa kuti ngati mukufuna kuti muzalembetse mkalembera wa voti tikatsekula ku masenta a gawo loyamba, chonde pitani mukalembetse nthawi yabwino kuti mukhale ndi chaunzika chimene chitakuyenerezeni ndi kuti mukhale ovomerezeka kuzalembetsa mkalembera wa mavoti tikatsekula pa 30 January. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi Justice Annabel Ntalimanja amene ndi nkhalapa mpando wa bungwe la Malawi Electoral Commission. Tidalinso ndi bambo Hastings Bota kuchokera ku Malawi Electoral Commission komweko, komanso bambo Peter Sambo amene ndi mlembi wamkulu ku National Registration Bureau. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi. Pa 6 o'clock pano pa Wireless Times tikhale tikumvera nkhani mwatsatanetsatane mchichewa, komanso tithokoze nonse amene mudali nafe limodzi pa tsamba la mchezo Times 360 Malawi, komanso pa kanema wa Times TTV. Madzulo abwino.